መርሓባ፣ መርሓባ። ሕጂ ድማ ቁንቁኛታት ክንቅጽል ኢና። ኢድየምስ። ሰናይ ምክትታል። ጭውጭው ኢሉ ክንብል ከለና ተወዝ ዝብል ሰብ የለን ወይ ድማ ጸምዩ ንምባል የስምዕ። ጸምዩ ክጽሕፈላ እየ። ጸምዩ። ጸምዩ፣ እዚ ቦታ ጸምዩ ንብሎ ወይ ጭውጭው ኢሉ ተወዝ ዝብል ሰብ የለን ንምባል እዩ ዘስምዕ። The area is deserted with no activity. The site is barren with no signs of life. ጭውጭው ኢሉ። ጽያፉ ከቲቱ ክንብል ከለና ድማ ነውሪ ነገር ገዲፍዎ፣ ሕማቕ ኣመሉ ገዲፍዎ ንምባል እዩ ዘስምዕ። He gave up his unhealthy habits. He broke his negative routines. He abandoned his bad behaviors. ጽያፉ ከቲቱ። ሕጊ ፈሪሱ ክንብል ከለና ድማ ሕጊ ተጣሒሱ ንምባል የስምዕ። The law is violated. The law is breached. The legal rules are disregarded. The law is not upheld. ሕጊ ፈሪሱ። ሕጊ ተጣሒሱ። ባዕሉ ሃናጺ፣ ባዕሉ ኣፍራሲ ክንብል ከለና ድማ ኩሉ ዕንወትን ህንጸትን ባዕሉ ዝገብሮ ንምባል የስምዕ። He is both the creator and the destroyer. He is his own maker and breaker. Exactly. ባዕሉ ሃናጺ፣ ባዕሉ ኣፍራሲ። ገንዘቡ ኣዝርይዎ፣ ገንዘቡ ኣዝርይዎ ክንብል ከለና ድማ ገንዘቡ ብላሽ ኣጥፊእዎ ንምባል የስምዕ። He squandered his money. He frittered away his money. He spent his money recklessly. He threw his money away. ገንዘቡ ኣዝርይዎ። ካብ ኢድ ዝወደቐ እንቋቑሖ ክንብል ከለና ድማ ካብ ኣፍ ዝወፀ ቃል ኣይምለስን እዩ ንምባል የስምዕ። Once spoken, words cannot be taken back. Words once said can't be unsaid. Once spoken, words cannot be withdrawn. ካብ ኢድ ዝወደቐ እንቋቑሖ፣ ካብ ኣፍ ዝወፀ ቃል ኣይምለስን እዩ። ደም ተፋሲሶም ክንብል ከለና ድማ ተቓቲሎም፣ ሓድሕዶም ተቓቲሎም ንምባል እዩ ዘስምዕ። ደም ተፋሲሶም። They ended each other's lives. They fatally attacked one another. They took each other's lives. Exactly. ተቓቲሎም። ወይ ኣብዚኣ ድማ ትግርኛ ክእትወላ እየ። ትግርኛ ሓድሕዶም፣ ሓድሕዶም፣ ሓድሕዶም ተቓቲሎም። ሓድሕዶም ተቓቲሎም። ደም ተፋሲሶም። ደም ኣፍሲሶም ክንብል ከለና ግን እንታይ እዩ ዘስምዕ እዚ? ደም ኣፍሲሶም ጠለበጊዕ ሓሪዶም ንምባል እዩ። ደም ኣፍሲሶም ኣብ ኣውደ ዓመት ደም ኣፍሲሶም ክትብል ከለኻ ጠለበጊዕ ሓሪዶም ንምባል እዩ ዘስምዕ። They butchered animals. They sacrificed animals. Exactly. ደም ኣፍሲሶም። ትሕትና ኣርዮስ ክንብል ከለና ድማ ተንኮል ዘለዎ ትሕትና፣ ቅንዕና ዘይብሉ ትሕትና ማለት እዩ ብሓፂሩ። ተንኮል ዘለዎ ወይ ድማ ቅንዕና፣ ተንኮል ዘለዎ ወይ ድማ ቅንዕና ዘይብሉ ትሕትና፣ ትሕትና ኣርዮስ። Feigned modesty, pretended humility, insincere modesty, fake meekness, humble bragging. Exactly. ትሕትና ኣርዮስ። ዓጽመ ስጋ ክንብል ከለና ድማ ወለደኛ ወይ ድማ ዘመድ ንምባል እዩ ዘስምዕ። Immediate family, near kin, direct relatives, close kin, blood relatives. ዓጽመ ስጋ፣ blood relatives። ዝርንዛሕ ነቢዓ ክንብል ከለና ድማ ብዙሕ ነቢዓ፣ እንቅዓ ነቢዓ ንምባል የስምዕ። She wept endlessly. She sobbed uncontrollably. She shed countless tears. She broke down in tears. She cried her heart out. ዝርንዛሕ ነቢዓ። ንብዓት ሓርገጽ ክንብል ከለና ድማ ሓቂ ዘይብሉ ንብዓት ንምባል እዩ ዘስምዕ። Fake tears, feigned sorrow, false crying, pretended grief, insincere weeping. ንብዓት ሓርገጽ። ትዕቢት የውድቕ እዩ ክንብል ከለና ድማ ትዕቢት ናብ ዕንወት የምርሕ እዩ ንምባል የስምዕ። Pride comes before a fall. Arrogance leads to downfall. The proud stumble in the end. Hubris paves the way to failure. The haughty meet their ruin. ትዕቢት የውድቕ እዩ። ንሰብ ጨው ዘይብሉ ክንብሎ ከለና ድማ፣ ጨው ዘይብሉ ክንብሎ ከለና ንሰብ እዩ እዚ ሪፈር ዝገብር ዘለኹ። ጣዕምን ምጭውናን ዝጎደሎ ሰብ፣ ጣዕምን ምጭውናን። Lacks a sense of humor. Humorless. Serious-minded. Dry. Solemn. ጨው ዘይብሉ። በዓል ክፉእ ክንብል ከለና ድማ ቂመኛን ጸላእ ሰናይን ንምባል እዩ። በዓል ክፉእ ኢኻ፣ ጸላኢ ኢኻ፣ ደመኛ ኢኻ። Ill wisher. Malicious person. Enemy at heart. Malevolent individual. Begrudging person. በዓል ክፉእ። ቪድዮና ኣብዚ ወዲእና ኣለና። ብዝተረፈ ሰሰናዩ ጠጥዕሙ ንዓኻትኩም ይኹን። See you in the next video.